Raka shike rebe kandura soto kusheria rababaya soto romokoya sakaramashandara seria. Hallelujah, Papa. Hallelujah, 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 hallelujah. Iramaya sandara sheria rababaya sakaramakata kasaria rababaya soto ya soria. Kisindara shike rebe kandura sukurubu sindere seria rababaya soto. Kisandora shokoromokoya sakaramakaya sa. Kisandara sheke rebekaya sataramashete. Hallelujah, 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 hallelujah. A Baba Ṛebbi, ad k-nerr taswiɛt-agi deg ifassen-ik. Ad k-ḍelbeɣ ad tiliḍ s Ṛṛuḥ-ik iqedsen deg-i, ad tiliḍ yid-i s Ṛṛuḥ-ik iqedsen, i wakken ad ferqeɣ awal-ik anda ad newweḍ, a Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, nkemmel, ad k-nerr tajmilt ɣef wayen i tɛemmdeḍ armi d ass-a, ɣef wayen akk i aɣ-tɛawneḍ armi d ass-agi, a Baba Ṛebbi. Baba Ṛebbi, i kečč lḥemd, i kečč ccekra, ad nerr yal yiwen deg ifassen-ik tura, kra n win ara yeslen i tvidyut-agi, a Baba Ṛebbi, ad yili d win ara yettubarken, d win ara d-yeṭṭfen deg wawal-ik, d win ara ifehmen s telqayt awal-ik, i wakken ad tbeddel tudert-is, i wakken ad yili d win iteddun yid-k yal ass, d win ara ileḥḥun yid-k yal ass, a Baba Ṛebbi. Uqbel ad nebdu awal-ik, ad t-id-bduɣ, a Baba Ṛebbi, ad k-nerr lewqat-agi n leḥmadi deg ifassen-ik, i wakken ad k-neḥmed, ad k-ncekker, ad nili di lmeḥḍer-inek, a Baba Ṛebbi. Hallelujah, ad ferqeɣ ihi cwiṭ n la louange s teqbaylit, i wakken ad nekcem di lmeḥḍer n Sidi Ṛebbi, uqbel ad nefreq awal n Sidi Ṛebbi. Amin. Alléluia, merci Seigneur. Alléluia. Makaya saka. Sindara kara makaya sutu. Alléluia, Papa. Alléluia, alléluia. deg uluk-is. Ad d-iceggeɛ yal tama, ad d-jemɛen yakk arraw-is. Ur itettu ula d yiwen, ixeddem d asawen, ad ɣ-iṣleb ɣef yeffus-is. Ad ɣ-iṣleb imeṭṭawen, ixeddem d asawen, ad ɣ-iṣleb ɣef yeffus-is. Ur itettu ula d yiwen, ixeddem d asawen, ɣef yeffus-is. Ad ɣ-iṣleb imeṭṭawen, ixeddem d asawen, ad ɣ-iṣleb ɣef yeffus-is. Ur itettu ula d yiwen, ixeddem d asawen, ad ɣ-iṣleb ɣef yeffus-is. Alléluia, merci Seigneur. Ad ak-ɛebdeɣ, ad ak-ḥemdeɣ, ad ak-cnuɣ, yes-k i nedheɣ, asmi ḥeṣleɣ, ur iyi-tettuḍ. Ad ak-ɛebdeɣ, ad ak-ḥemdeɣ, ad ak-cnuɣ, yes-k i nedheɣ, asmi ḥeṣleɣ, ur iyi-tettuḍ. Fell-i tnudaḍ, tnuɛeḍ s yisem-ik. Fell-i tnudaḍ, tnuɛeḍ s yisem-ik. Tekkseḍ leswar i yezgan gar iwaden-iw. Tekkseḍ leswar i yezgan gar iwaden-iw. Fell-i tnudaḍ, tnuɛeḍ s yisem-ik. Tekkseḍ leswar i yezgan gar iwaden-iw. Txedmeḍ leqrar i tudert-iw. Tenniḍ-d ṣṣber ɣer yidis-iw. Txedmeḍ leqrar i tudert-iw. Tenniḍ-d ṣṣber ɣer yidis-iw. Alléluia. Merci Seigneur. Alléluia. Azul fell-awen. Mselxir, Karim. Mselxir, ça va? Ça va, tellem. Raju kan, hana. Ṣaḥa fell-awen, a Buṭibar. Ṣaḥa Ǧiga. Ṣaḥa Ǧiǧi. Ça va. Bessif, ass-agi ad nekcem bessif. Ya, Ouais. Explique-nous, Karim, explique-nous. L'écho, normalement, ur yettili ara. La logique, ur yettili ara. Ah, qesseḥ l'écho. Rǧu ad ɛiwdeɣ ad ceɛleɣ kullec. Voilà. Bon, je coupe. Iwa akka, ça va? Akka, waqila ala, nekk ɣur-i mazal. Des fois, ẓriɣ ara amek. Des fois, ad couper kullec di le deuxième, mais c'est toujours, il y a toujours un truc, ur ẓriɣ ara acimi. Tura keččini ulac. Nekk ulac. Mais kan ad yekkaɣ l'écho. Ur ẓriɣ ara, ɛawed ula keččini, cɛel abrid tuɣaleḍ. Attan Ǧiǧi. Ad ɛawdeɣ. Iwɛer-as i Ǧiǧi, ayen. Iwa akka, c'est bon. Alléluia, alléluia, alléluia. Alléluia, alléluia, alléluia. Ay, truḥem yak. Allô? Anwa wagi? Mazal. Keččini, wis mertayen. Wis mertayen tura, mertayen ayen i telliḍ. Kkes yiwen. Kkes yiwen, kkes. Bon. Iwa akka, ça va. Ça va, a Karim? Ça va, a Karim? Kemmini, ça va? Ça va, alḥemdulillah. Ameẓyan i yesɛan les problèmes techniques. Bon, ad profitiɣ ad s-iniɣ azul fell-ak i wagi yellan sur YouTube, wagi ad d-itabaɛen sur YouTube. Ad k-ibarek Rebbi. En attendant ad d-yuɣal Ameẓyan. Ilaq ad tekkseḍ yiwet, ay Ameẓyan. Mertayen i telliḍ ayenni. Alors, est-ce que exclure de l'appel. Allez. Exclure. Bon, aha, kkseɣ-ak yiwet, muqel ziɣ tura ma yuɣal-d kullec, ça va. Rju. Ad rǧuɣ. Ah, mazal. Ur ẓriɣ ara acimi ihi. Ad tessexṣer kullec l'appareil. Ah, mais diɣen, sima d-tuɣaleḍ akk, iruḥ lḥal. Tura. C'est gênant. C'est gênant. Oui. Bon, rǧu dqiqa. Hḍer-d kan, tmuqleḍ ma ça va. Allô? Oui. Allô? Ad tsellem? Allô, oui. Mazal. Tselled, ih. Amek akka s-nexdem? Bon. Karim, je vais éteindre tout, on va dire. Rǧu, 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 rǧu. Tselliḍ-iyi-d akkagi? Kečč i tselleḍ. Ikkes. Ad tselleḍ? Amek, tselleḍ-iyi-d? Selleɣ-ak. Mais tura yenqes. La, l'écho, rǧu. Amek, i wakka? Ad k-selleɣ. Ad k-selleɣ. Ok, je pense, mais meẓẓiy ṣṣut. Hein? Yenɣes ṣṣut. Yenqes? Ayɣer akka? Parce que j'ai utilisé l'ordinateur, l'ordinateur ur yesɛi ara ṣṣut. Akka, akka, c'est bon. C'est bon i keččini, mais après, ur d-yeffeɣ ara ṣṣut, la vidéo. Attends, je vais couper encore une fois. Voilà. Non, non, non. Oh Seigneur. Sɣur-s, établis la boucle. Ur nsell ara akk ṣṣut-agi. La HD, ulac l'écho ɣur-m, HD. Oui, Karim. Oui, yella kra n l'écho ɣur-m, yella kra i kem-ijinin? La xaṭi. Xaṭi, ma nekkini ulac, ur ẓriɣ ara, d keččini kan. Allô, allô. Ah, ouais, ouais. Oui. Ah, oui, ah, oui. Bon, je vais. Ah, ouais. Azul a Karim. Azul. Naɛam, d matériel-ines. Ça va. Ṛebbi ad k-ibarek ɣef yiḍelli. Merci. Allô, a Meẓyan. Allô. Oui. Non. Awa, lmatériel-inek, acu i tceɛleḍ? Je reviens. Ad tessexsayeḍ, tuɣaleḍ, vas-y. Non, j'ai pas éteint l'appareil. Ok, nekkni ad nsel i le chant. Ad nsel un chant. Ah, alléluia, merci Seigneur. Gloire à toi, Seigneur. Ad nsel i leḥmala-k ur tfennu. Pas vrai, c'est pas normal ça. Kullec yeqleb. Am lecwaṭen. Bon. Ouais. Bon, Meẓyan iruḥ. Il y a rien qui marche. Allez. Alléluia. C'est bon ? Alléluia. Alléluia. Amen. Amen, amen, amen. On va faire avec Hamza. Oui. Oui. On est obligé de faire avec. Mais ça vous gêne pas? Mais ça vous gêne pas? Non, nekkni ur nesri ara i wacemma, d keččini kan. Est-ce que tsellem? Est-ce que tsellem? Oui, nsell-ak-d bien. L'écho-nni kan d-yettuɣalen. L'écho-nni kan d-yettuɣalen. L'écho-inek kan, ur ẓriɣ ara dinna, qu'est-ce qu'il y a avec ton appareil, non. Mais nekkni, tout va bien. Xaṭer j'ai redémarré. Xaṭer j'ai redémarré. Même si nekkni ur nesɛi ara aucun problème. Ok? Ok. Allez, alléluia. Ok. A Baba Ṛebbi, ad k-nerr taswiɛt-agi deg ifassen-ik, d kečč ay yesseddun yal taḥaǧa. A Baba Ṛebbi, s yisem n Mmi-k Yasuɛ Lmasiḥ, ad nkemmel taɣuri n wawal-ik. Wa ad aɣ-d-tfehmeḍ awal-ik, a Baba Ṛebbi, i wakken vraiment ad nefhem s telqayt awal-ik, d acu i tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ, d acu i tebɣiḍ ad t-nexdem, s yisem-ik, s yisem n Mmi-k, Yasuɛ Lmasiḥ. Ad yettubarek yisem-ik, ad tettubarek tmanegt-ik, ad tettubarek lɛaḍima-k, a Baba Ṛebbi, i kečč lḥemd, i kečč ccekran. Amin. Donc, am akken neẓra, newweḍ-d ar chapitre 8, donc aḥric wis 8, di Linǧil neɣ lexbar n lxir n Yuḥenna. Akka? Amen. Amen. Nesɛa chapitre 8, donc, di tseddart tamezwarut arma d 11 ass-agi. Ayen yeɛnan l'histoire neɣ taḥkayt-nni n tmeṭṭut yeznan. Voilà. Wa Jeǧǧig, ad aɣ-d-teɣreḍ cwiṭ. Oui, a Karim. Ɣer-d. Ad twaliḍ, ad twaliḍ. Amin. Ɣer-d kan. Yeqqar dagi, chapitre-agi n Jean, yeqqar tameṭṭut yeznan. Ouais. Yasuɛ iruḥ seg yiɣil n uzemmur. Azekka-nni, iruḥ daɣen ɣer lɣaci merra ruḥen ɣur-s. Yeqqim. Bas, maɛlic, maɛlic. Ma han ad d-yettuɣal ṣṣut ad ɣur-m. Ad d-yettuɣal ṣṣut. Ur ẓriɣ ara, atan armi d tura diɣ i d-yerna wagi ɣur-m. Ad kupiɣ, ad ɛawdeɣ. Ad tkupi ara, ad tkupi ara, fiḥel. Ok, ad ɣreɣ nekkini, balak ahat ur d-yettuɣal ara ṣṣut, muqlet. Ok? Ah, d'accord. Voilà, donc Yasuɛ iruḥ seg yiɣil uzemmur azekka-nni ṣṣbeḥ zik. Iruḥ daɣen ɣer lǧameɛ iqedsen. Lɣaci merra ruḥen-d ɣur-s. Yeqqim dɣa yebda yesselmad-iten. Lɛulama n ccariɛa akked Ifariziyen wwin-d yiwet n tmeṭṭut i yettwaṭṭfen tezna. Sbedden-tt di tlemmast n lɣaci. Dɣa nnan i Yasuɛ: "A Ccix, tameṭṭut-agi tettwaṭṭef tezna. Musa yumeṛ-aɣ-d di ccariɛa ad nerjem tilawin am tigi. I kečč, d acu ara tiniḍ?" Nnan-as akka i wakken ad t-jerrben, i wakken ad d-afen d acu ara d-gren fell-as. Lameɛna Yasuɛ ikna, dɣa yebda yettaru s uḍad-is di lqaɛa. Seg wakken i t-ḥerṣen s isteqsiyen, ikker dɣa yenna-yasen: "Win deg-wen leɛmer yednib, ad tt-irjem d amezwaru." Imiren iɛawed ikna yettaru di lqaɛa. Mi slan i lehdur-nni, bdan teffɣen yiwen yiwen. Zwaren yemɣaren, Yasuɛ iqqim-d weḥd-s. Tameṭṭut-nni mazal-itt tbedd dinna di tlemmast. Yasuɛ yekker-d dɣa yenna-yas: "A tameṭṭut, anida-ten? Ulac win i iḥekmen fell-am?" Terra-yas: "Ula d yiwen, a Sidi." Yasuɛ yenna-yas: "Ula d nekk ur ḥekkmeɣ ara fell-am. Ruḥ sya d asawen, xḍu i ddnub." Amin. Amin. Amin, amin, amin. Alléluia. Ur nessaweḍ ara ad armi dayen. Acu kan ass-agi, le problème dayen, xaṭer lɣaci merra connectés, lɣaci merra, d'accord? D'accord, on va faire comme ça. On va faire comme ça, voilà. Acu ɛeggeḍ ciṭṭaḥ akken ad d-iban ṣṣut di la vidéo, c'est tout. Voilà. Allez. Ya baba Rebbi ɛziz, aql-aɣ i wakken ad nferq awal-ik, i wakken ad nessiweḍ awal-ik, a Sidi Rebbi. Awal-ik, a Sidi Rebbi, d zzariɛa. Awfan, a Sidi Rebbi, ad tt-nezreɛ akken i ɣ-t-id-tweṣṣaḍ, a Sidi Rebbi. Axaṭer awal-ik ittekkes tidderɣelt. Axaṭer awal-ik ittekkes ttrebga, a Sidi Rebbi. Axaṭer awal-ik, a baba Rebbi ɛziz, yettleqqim ulawen, akken d-yenna, ad tekkes ulawen n weẓru, ad terreḍ ulawen n tecriḥt. Awal-ik, a Sidi Rebbi, d tafat. Ihi, a Sidi Rebbi, neɛreḍ-d ṛṛuḥ-ik, a Sidi Rebbi ɛzizen, i wakken netta ad ɣ-yesseddun, a Sidi Rebbi ɛzizen, di leqraya-k, a baba Rebbi. Tanemmirt. Tanemmirt, a Sidi Rebbi ɛlay. Alléluia. Amin. Donc, Maǧid ulac-it, ulac-it. Maǧid ur d as-iwel, sawleɣ-as ur yi-d-iɛawed ara. Maɛlic. Ah, yiwwas ad d-yuɣal, yewwi les vacances, même ɣef le Seigneur. Allez, hein. Ad commencer nekkini, ad commencer. Ad ḍebbreɣ tiqerray-inu gar-awen. Nekkini, de toute façon, ṣaḥ, ad bduɣ nekkini. Alors, amen. Donc, deg kan wali, Lmasiḥ yesɣara di le temple, di lemqam, umbeɛd mi yesɛedda yiwen n yiḍ, tẓallit, netta weḥd-s akked ubabat Sidi Ṛebbi. Deg tiɣilt uzemmur. Mi d-yuli wass, yenna-d ɣur Sidi Ṛebbi, yuɣal-d ar le temple, ṣṣbeḥ zik, i wakken ad ikemmel leqdic-is, i wakken ad isɣer, i wakken ad isɛeddi anzi i d-yewwi seg igenni. Voilà, le message divin. Donc, di tseddart tis snat, acu d-neɣra dagi, Karim, acu d-teɣriḍ? Ifariziyen ndin tifxet i Lmasiḥ. Iwḍen-d, Lmasiḥ tuɣ-it yettbecciṛ, ad yesɣaray. Voilà. Leqraya-ines. Leskrib akked Ifariziyen, atah wwin-as-d yiwet tmeṭṭut. C'est un cas, yiwet, bac akken ad t-pijin. Yenna-ak tameṭṭut-agi, yeɛni ma nmuqel s telqey, Ifariziyen akked leskrib, les intéresse pas. Mačči d tameṭṭut-nni qui les intéresse. Neɣ même pas d nni daɣen, bac ad ṭebbqen ccariɛa, l'application de la loi. Yeɛni, nitni ḥemmlen ad ṭebbqen, soi-disant. Donc, c'est quelqu'un qui ad t-ṭṭfen. Neɣ ad t-rren, c'est la contradiction. Ɣef wayen akka, yeɛni, dagi yeznan. Ma yella Lmasiḥ iqbel ayen d-tenna ccariɛa, yeɛni la condamnation à mort, bac ad t-rejmen. Donc, atan le ministère-ines, leqdic-ines, n ṛṛeḥma, n la miséricorde, ma kini ur twala. Daɣen yezmer daɣen ad s-d-afen ssebba, belli iḥkem fell-as, ma yella iqbel la condamnation-ines, n ccariɛa, atan ad t-accusин belli atan il a désobéi zdat leḥkem n Ṛṛuman. Les Romains, nitni kan i izemren ad ḥekmen s lmut di lweqt-nni. Donc, soi-disant, atan leḥkem n Ṛṛuman, ad s-inin argaz-agi ḥekmen deg umur-nwen. Voilà. Ḥaca nitni kan, yeɛni, lweqt-nni, ad d-tili la peine capitale. Ma yella irefuzi tameṭṭut-agi ad tettwarǧem, Lmasiḥ mi dɣa yugi. Safi, dɣa la s-d-afen ssebba. Atan yettak-d ṭṭedd ccariɛa n Musa. Voilà. Donc, c'est à double tranchant. Pardon. Donc, dagi, ma nmuqel Lmasiḥ, acu d-yenna di, yenna-k nekkini, je ne suis pas venu pour abolir la loi et les prophètes, mais pour l'accomplir. Lmasiḥ, tidet, ur d-yusi ara wakken ad yemḥu ccariɛa, neɣ ad yenker nnbiwat i d-yusan uqbel, Mais nekk usiɣ-d pour l'accomplir. Amek? Yeɛni ad t-iṭebbeq. C'est-à-dire, bac akken ad yekkes seg-s ayen akken iḍurren, les contraintes. La loi, ccariɛa, safi tesɛa ayen amdan ur yezmir ara. C'est des contraintes, on appelle ça s tṛumit. Ur zmiren ara ad tt-ṭebbqen. Donc, ma nruḥ daɣen ad nkemmel ar zdat, di tseddarin 6 ar 8. Donc, mi wwin tameṭṭut-nni, nnan-as tameṭṭut akka taf ddnub, ccariɛa tenna-d akka, ilaq ad tt-nerǧem ḥama temmut. I keččini d acu d-tenniḍ tura? Donc, Lmasiḥ, acu yexdem? Yerra-yasen s tsusmi, d'abord. Acu imuqel-iten, isneqd-iten. Mačči d win i ten-yugaden. Amen. Acu yexdem? Iṣubb ar lqaɛa. Ini-as en baissant. Ikref akka, iṣubb ar lqaɛa. Ixeddem, yettaru afus ɣef wakal, ar lqaɛa. S uḍad-is. S uḍad-is ay yettaru. Donc, ma yettaru akkenni, nihni wehmen. Yefka-yasen, yeɛni, acuɣer ma d-tiniḍ, ils vont réfléchir, la réflexion. Ad ttxemmimen. Acu d akka ixeddem akka? Nekkni newwi-as tameṭṭut-agi, netta yekna ar lqaɛa, yettaru s uḍad-is. Donc, wehmen. Ameɛna netta, s yiwen umeslay kan, s yiwen la parole, yeɛni yerra-ten di la confusion, yerra-ten di lwehma. Amek i d-nnan s teqbaylit? Ad ttemsmuqalen gar-asen. Ikemmel iɛawed yettaru daɣen-nni. Donc, acu i s-yenna dinna? Di la parole-nni, 6 à 8, ad d-nɣer. Que celui d'entre vous qui n'a jamais péché lui jette la première pierre. Yerra-yasen-d lǧawab. Amen. Donc, acu ad nefhem seg wannect-agi daɣen, di les versets, l'attitude, yeɛni, n Lmasiḥ deg wannect-agi. Donc, ad nwali Sidi Ṛebbi di lewqat-nni, di Lɛeqd Aqdim, di lweqt n Musa, yura-d s uḍad-is. Sidi Ṛebbi, s uḍad-is, snat-nni telwḥin n weẓru. Anga d-yura ccariɛa, les 10 commandements, i d-yefka i Musa di Exode 31:18. Nezmer ad t-id-nɣer akka. Exode 31:8. Yenna-k, lorsque l'Éternel eut achevé de parler à Moïse, mi akken Ameɣlal Sidi Ṛebbi ikfa ameslay akked Musa deg yiɣil n Sinay, il lui donna les deux tables du témoignage. Yefka-yas-d snat-nni telwḥin n cchada. Tables de pierre, tibraḍin n weẓru, écrites du doigt de Dieu. Yettwarun s ufus n Yillu, s ufus n Sidi Ṛebbi. Amen. Donc, dinna Musa, mi d-yuɣal seg yiɣil-nni, yewwi-d tilewḥin-nni, yufa-d agdud n At Isṛayil ttɛebbiden déjà aɛejmi. Dɣa yerẓa-tent. Lukan ur tent-yerẓi ara, agdud n At Isṛayil, tamazirt ara s-d wussan di lɛibada n laṣnam. Mais Musa yuɣal ukessawen, iɛawed-d les 10 commandements-nni bac yuɣalen, bac agdud ifraq, uɣalen S abrid n Sidi Ṛebbi, ccariɛa. Amen. Meɛna, d akken wayeḍ daɣen-nni, d Sidi Ṛebbi, Lmasiḥ i d-yusa tikkelt-nniḍen ar lqaɛa, en direct. Imir-nni yettwali kan akked Musa. Musa daɣen yettwali kan nnur-ines. Yettwali kan times-nni di le buisson. Mais dagi, Lmasiḥ d Sidi Ṛebbi, s lekmal-is i d-iṣubb ɣer lqaɛa. Yekna ɣer tmurt ay yettaru. Yura-d lḥaǧa nniḍen i iɣelben ccariɛa. Ih, acu d-yura? Yura-d ccariɛa n ṛṛeḥma, la loi de la grâce, la loi du chemin de l'amour, ccariɛa n ubrid n tayri n Sidi Ṛebbi Ɛziz. Que juste le parfait a seul le droit de condamner. Akken i t-id-yenna di lversi-nni, ar zdat 8. Donc, ḥaca win yeɛni iṣfan, juste, d aḥeqqi, i izemren ad iḥkem. Di cci qui peut condamner. Yernu ad d-yawin, akken ad d-yewwi Lmasiḥ, ccariɛa-agi tajdidt n ṛṛeḥma, la miséricorde, ad d-iknun, ad d-yawin amednub ay ituben, ad yili en contact, ad yili d lemxalṭa akked waki d-yewwin ccariɛa n ṛṛeḥma. Celui qui a ramené la loi de la grâce. Amen. Donc, yura-d s ufus-is di lqaɛa, di lqaɛa, en bloc, i ddunit, mačči kan i tmeṭṭut-agi, mačči kan i tmeṭṭut-agi, mais yewwi-d i ddunit merra lexbar n lxir, l'axbar ṣṣarra, s taɛrabt, l'axbar ṣṣarra, l'évangile, lexbar n lxir. I wakken ass-agi, amasiḥi, netta ay yawin le message. Voilà, ass-agi, lexbar n lxir, yeǧǧa-t-id i wakken ad ikemmel, i wakken d anwa t-yetbeccren, wa t-yezzuzran, d nekkni s imasiḥiyen. Amen. C'est pour ça i d-yenna Lmasiḥ, aql-aken d tafat n ddunit. Aql-aken d lmelḥ n ddunit. Aql-aken d tabrat. Aql-aken d rriḥa n Lmasiḥ. Donc, d ayen i d-yura Lmasiḥ. Donc, mi yekfa annect-nni, Lmasiḥ, i tira-nni, ugar-nni, Ifariziyen ad ttemsmuqalen gar-asen, dɣa kmaṣan ad ttensaren yiwen yiwen, yak seg umeqqran ḥamid ameẓyan, neɣ seg umeẓyan ḥamid ameqqran, i d-yenna wul Sidi Ṛebbi. Voilà. Donc, rewlen ikulli. Donc, amdan yettḥewwis ad yakuzi wayeḍ. Nesɛa-tt akk l'être humain, amdan, yeɛni yesɛa cette manière, annect-agi deg-neɣ, ad nakuzi i gma-tneɣ. Des fois, on devient des accusateurs, ula d nekni. Donc, ɣef annect-agi nekni, di leqraya-agi, ad nefhem, ilaq ma nili di Lmasiḥ, ilaq ad nabandoni, ilaq ad neǧǧ la nature-agi des accusateurs. Surtout ad takuziḍ gma-k, weltma-k, yellan am keččini, d amasiḥi, d tamasiḥit. Bac ur nettili ara am les pharisiens-agi, nuɣal qqaren-as le pharisianisme, amek i d-yenna s tṛumit, neɣ le légalisme. Ilaq ad d-neffeɣ seg-s, ass-agi nekni. Donc, lexbar-agi d-yewwi Lmasiḥ, ayen akka d-yura akken, la loi, ccariɛa-agi n ṛṛeḥma, ccariɛa-agi n la miséricorde. Donc, i wakken ad nɛaned win i tt-id-yewwin, ad nili am netta. On va l'imiter, l'imitation. Il faut imiter son maître. Ad nili am netta, ad t-nɛaned Lmasiḥ. Amen. Alléluia. Donc, Lmasiḥ, dinna, ur ikter ara awal akked les pharisiens, akked les scribes. Ur ikter ara akked-sen awal. D acu ten-iswexxren mi rewlen? Awal-nni yekcem-asen la conscience. La conscience-nsen i ten-ikundani. La conscience-nsen tefḍeḥ-iten-id. Ula d nitni d imednuben i llan. Uɣalen ad jebbden iman-nsen yiwen yiwen, xas akkenni nwala mačči d Lmasiḥ i ten-iḍerqen. Il les a pas chassés. Netta ur ikter ara awal, yenna-yasen-d ameslay. Anwa deg-wen leɛmer-is ur yednib, ad d-iddem aẓru amezwaru ad tt-id-irjem. D akken i sen-d-yenna. Mi kter zdat lmut yura, s tsusmi, nitni, la conscience-nsen ar daxel texdem-asen. Donc, jebden akk iman-nsen. Ruḥen, ruḥen, nneḥcamen. Ils avaient honte. Wwin lḥecma-nsen akked-sen. I daɣen-nni, ayɣer rewlen, xtaren i wakken ad qqimen kan, nini d ccifan di ccariɛa-nni-nsen. Pour garder, yeɛni, cciɛa-nsen, la réputation-nsen. Ur ttufḍaḥen ara. Ruḥen. Donc, ula d tameṭṭut-nni d-wwin akkenni, ttun-tt, ǧǧan-tt dinna. Ur tt-rrin ara yid-sen bac ad tt-ṛeǧmen. Donc, di kan nwali Lmasiḥ, d netta i d-yuskan gar iẓra-nni. Iwin-d iẓra. Mais, am akken i tura, Lmasiḥ yusa-d d amḥaddi. Iẓra-nni, netta i ten-ibubben, netta i ṛejmen. Ur nnulen ara tameṭṭut-nni. Amen. Donc, nini usan-d kan i wakken ad sundin tifxet. Neɣ bac akken ad xedmen lewqama, yeɛni ad ṭebbqen les mœurs-nsen. Ayen akken i d-iwin akken i lefḍaḥa, feḍḥen tameṭṭut-nni, donc bac akken di tmetti-nsen, di la société-nsen, ur d-yettuɣal ad yili wannect-nni. Mačči, yeɛni usan-d kan bac akken ad s-d-afen ssebba s wacu ad t-ḥebsen Lmasiḥ. Donc, ula d nekkni, asmi akken, yeɛni, ad d-nini la conscience-nneɣ, di tudert-nneɣ, nekkni, llant leḥwayeǧ nessexṣar di tudert-nneɣ. Donc, ma yella kan ad nɣer awal n Sidi Ṛebbi ass-agi, neɣ acḥal tikwal, donc, awal n Sidi Ṛebbi, la conscience-nneɣ teqqar-aneɣ-d lḥaǧa deg wakken nettxaṣṣ. Donc, yella lextar. Ayen akken nettxaṣṣa di tudert-nneɣ, ad t-neǧǧ, ad t-nemḥu, ad t-nekkes seg-neɣ, neɣ ad neqqim deg-s, di tɛekkemt-nni n ddnub-nni deg wakken nessexṣar. Donc, c'est un choix à faire pour nous aussi. Neɣ ad neqqim, c'est-à-dire, ad neḍfer, ad neṭṭef la grâce-nni n Sidi Ṛebbi, ad netub, Sidi Ṛebbi ad ɣ-isemmeḥ. Amen. Donc, mi iɛedda wannect-nni kulli, ruḥen Ifariziyen-nni, rewlen iman-nsen. Donc, llan wid yeqqimen. Yeqqim-d Lmasiḥ, Yasuɛ, akked tmeṭṭut. Di le verset 10 ar 11. Tin akken i, yeɛni, d ṣṣeḥ, il est condamné, iḥettem-as ccariɛa, tettwarǧem, il était coupable, attan tufa-d iman-is en présence akked lemxalṭa, akked winna i yesɛan azref, i yesɛan le droit ad tt-ikundani. Mačči d wigad i tt-id-yewwin akken i yesɛan le droit ad tt-kundanin, mais c'est lui, c'est lui le Dieu i yesɛan lqanun, i yesɛan azref i wakken ad iḥkem fell-as. Acu i s-yenna Lmasiḥ i tmeṭṭut? Yenna-as: "A tameṭṭut, anga llan wigad i kem-id-yewwin, les accusateurs-nni, les accusateurs, wigad i kem-id-yewwin, parce que le diable, c'est un accusateur." Donc, c'est le diable qui a, c'est-à-dire avec l'esprit charnel du diable, pour accuser, pour tenter Lmasiḥ. Donc, yenna-as: "A tameṭṭut, anga llan wigad i kem-id-yewwin, ad kem-kundanin?" Tmuqel, twala ulac. Donc, ur zmiren ara ad résister i lemxalṭa n Sidi Ṛebbi. Aɛdaw, cciṭan, yettwaɛemren ugad-nni, ur zmiren ara ad résister zdat Lmasiḥ, Sidi Ṛebbi ɛziz. Amen. Akken i t-id-yenna di Romains 8, t-id-ɣreɣ. Romains 8, je vous regarde. Romains 8, 33. Il les a aussi, non, mačči, Romains 8, pardon, 33. C'est Dieu qui justifie. D Ṛebbi i yettjustifin. Donc, dagi, ad nwali Lmasiḥ, netta i d Illu, netta i yettjustifin. Et de pardonner, netta i yettsamaḥen. Amen. Donc, d ayen akken, yeɛni, ad nuɣal ciṭ ar deffir, la démonstration i d-ixdem Lmasiḥ i Nicodème, mi s-yenna: "Celui qui croit n'est pas jugé." Win yumnen, ur yettwaḥasab ara. Mais celui qui ne croit pas est déjà jugé. Ma yella d win ur numin ara, atan déjà yettwaḥaseb, yesɛa lḥisab-nnes. Parce qu'il n'a pas cru au nom du Fils unique de Dieu. Axaṭer ur yumin ara s Mmi-s awḥid Sidi Ṛebbi. Voilà. Donc, Lmasiḥ, yeɛni, yusa-d i wakken ad isellek, i wakken ad yesmaḥ, i wakken ad yeɛfu. Donc, yewwi-aneɣ-d ccariɛa tajdiṭ, ccariɛa tajdiṭ, la ṛṛeḥma, la grâce, la miséricorde, lexbar n lxir, leḥmala n Sidi Ṛebbi. Dieu a tant aimé le monde. Ça fait Dieu a tellement aimé cette femme. Sidi Ṛebbi iḥemmel s tayri-ines tameṭṭut-agi, di mi s-yeɛfa. U tameṭṭut-nni, mi s-yenna akkenni, ini-as: "Ruḥ, ur ttɛawad ara ad tuɣaleḍ ar ddnub." Donc, dinna, elle a obéi. Tuɣ awal, l'obéissance-nni, ça fait ttuba, en quelque sorte. Tub zdat Lmasiḥ. Amen. Ṛebbi ad ken-ibarek. Ad k-ibarek Ṛebbi. Ina teslam, docteur, ẓriɣ ara. Ah, nesla-d, nesla-d. Tanemmirt. Voilà. Coupé exprès bac akken ur tesɛiḍ ara aṭas l'écho. D ṣṣeḥ, téléphone, ya. Mais tura yuɣal-d. Ah, dayen, ceɛleɣ-d amikru-inu. Wa Jeǧǧig, ad m-ǧǧeɣ cwiṭ lweqt ma bɣa ad d-ternuḍ kra imeslayen. Amin a Karim, Ṛebbi ad ken-ibarek. Ad tt-iniɣ ad d-nzin, Ṛebbi ad k-ibarek ɣef wayen akka i k-id-yenna. Merci. Ana nekkini d acu fehmeɣ, Karim, dagi, twalaḍ, tameṭṭut-agi, wwin-as-tt-id i Lmasiḥ. Lmasiḥ netta yenna-d deg wawal-is, nekk ur d-usiɣ ara ad jujiɣ imdanen, meɛna usiɣ-d ad ken-sellkeɣ, usiɣ-d ad sellkeɣ, ur usiɣ ara ad jujiɣ. Tameṭṭut-agi tessexṣer, bien sûr, ma tessexṣer, Ṛebbi i yeẓran, yeɛni, wwin-tt-id. Axaṭer wwin-as-tt-id bac as-qqaren atah tameṭṭut-agi tedneb. Atan acu texdem. Meɛna netta yellan d Ṛebbi, bien sûr. La sagesse-nni, tamusni-nni n Sidi Ṛebbi, ur s-yerri ara amek i s-d-nnan nitni. S yir wawal, neɣ d as-yini attan ɣer-wen, neɣ attan xedmet-as akka, neɣ ǧǧet-as akka. Netta yellan d Ṛebbi, s la sagesse-nni, s lekyasa-nni n Sidi Ṛebbi i yesɛa akkenni, yenna-yas: "Anwa deg-wen ur nednib ara ad t-yerǧem?" Parce que yeẓra imdanen akk d imednuben. Ulac sur terre win zeddigen zdat Sidi Ṛebbi. Akken yebɣu yelḥa wemdan, akken yebɣu yedda wemdan di tudert-is, di ddunit-is, tant nettidir di ddunit, d imednuben alamma nuli ɣer Lmasiḥ. Ṣafi, netta yerra-yasen s la sagesse n Sidi Ṛebbi, yenna-yas: "Anwa deg-wen ur nednib ara ad tt-yerǧem?" Dɣa sersen akk iẓra-nni, ruḥen, parce que ẓran d imednuben i llan. Sxeṣren irkelli gar win imeẓren d win ur nemẓir ara. Mais Ṛebbi yeẓra akk imdanen, ulac win yeffren zdat Sidi Ṛebbi, ɣas ma yella amdan ur k-iwala ara, mais Ṛebbi iwala-yaneɣ. Iwala-d akk win ileḥḥun s ṣṣfa, iwala-d win ileḥḥun s tezdeg, leqdasa, iwala-d win zeddigen, bien sûr, i s-yettaɣen awal, iwala-d amednub. Meɛna lukan akka, lukan mačči, lukan imdanen lhan irkelli di ddunit, zeddigit, ur d-yettas ara Lmasiḥ. Mi yeẓra imdanen diri-ten, d imednuben, ur zeddiget ara ddunit, amdan ur zeddig ara, yusa-d Lmasiḥ ar leslak n terwiḥin. Ṣafi, yenna-yas: "Anwa deg-wen ur nednib ara ad tt-yerǧem?" Yelha mliḥ wawal-agi, amek i ten-iqubel, lukan yeɛni ccɣel d wid, amek ad ssudnen iḍarren-is. Ad as-inin ccɣel, yerra-ten-id s abrid, yeldi-d allen-nsen, yessaki-ten-id. Parce que yeẓra denben, iwala d Ṛebbi i yella, mačči d ur yeẓri ara ad s-kellxen neɣ ad t-piéger. Nitni ttmuqulen amek ara t-id-ɣeḍren mi s-wwin tameṭṭut-nni. Mi netta ur zmiren ara ad t-id-ɣeḍren, parce que yesɛa lekyasa n Sidi Ṛebbi, d Ṛebbi i yella, yeẓra, iwala-ten amek i gan, yeẓra amek i llan. Toujours amdan, ma tmuqleḍ, toujours amdan ijuji i wayeḍ. Aql-aɣ di ddunit, ad nettwali, même d imasiḥiyen, ccɣel tikwal, ad nettmuqul imdanen nniḍen, yenna Lmasiḥ, yenna-k, qbel ad tmuqleḍ axeccaw yellan di tiṭ-nnek, ma tmuqleḍ axeccaw yellan di tiṭ-ik. Ass-agi, imdanen, même d imasiḥiyen, mazal ad nben. Ṣafi, netta yerra-yasen s wawal-agi yelha mliḥ, iqubel. Kul wid ay ccɣel, ay rran allen-nsen ad rren s aqerru-nsen, ccɣel, am akken ccɣel d tarṣaṣt i ten-yewwet. Ur lhin ara, denben, ur zeddigen ara Sidi Ṛebbi, amek ara ruḥen ad awin tameṭṭut, ad cehden fell-as, amdan twalaḍ, ur iḥemmel ad ijuji amdan nniḍen. Lɛebd yeẓran iman-is ur zeddig ara zdat Ṛebbi, ur ijuji ara amdan nniḍen. Parce que ẓriɣ iman-iw diri-yi, ẓriɣ iman-iw mazal skiddibeɣ, mazal heddreɣ, mazal xeddmeɣ lumuṛ ur nessefraḥ ara Sidi Ṛebbi, ur jujiɣ ara yiwen ad as-iniɣ bu diri ixdem akka, bu diri ixdem akka. Parce que ẓriɣ même nekkini mazal urad ṣfiɣ gar-i d Sidi Ṛebbi. Toujours meɛna amdan ijuji i wayeḍ, toujours ijuji amdan nniḍen, ama d imasiḥiyen, ama d ddunit, tura tban ddunit, même d imasiḥiyen. Njuji, ad s-nini wid ixdem akka, wid ixdem akka, wid ixdem akka, c'est faux. Njuji yiwen, même keččini ilaq ad tettwajujiḍ, déjà, lukan ad tmuqleḍ d acu txedmeḍ di tudert-ik, ula kečč ad tettwajujiḍ. Toujours amdan zdat Sidi Ṛebbi ur yeṣfi ara. Wwin-as-tt, meɛna yelha amek i sen-d-yerripundi, lukan d wid ad t-yerren s aqerru-nsen, yeɛni yefka-yasen-d awal, ṣṣeṣ, asker police n t-id-yefka. Ini-as: "Anwa deg-wen ur nednib ara?" Denben yakk, sersen iẓra-nni, ruḥen. Donc, yefka-yasen-d awal, ad t-rren s aqerru-nsen, ad fehmen. Awufan a sigi Sidi, awufan nekkni yellan d igduden n Sidi Ṛebbi, ur nedneb ara. Yelha ma yella nessutur la sagesse n Sidi Ṛebbi, ad nqeɛɛed akked Ṛebbi, ad t-nessefṛeḥ. Ur nedneb ara zdat Ṛebbi, surtout ma yella akken qqaren volontairement, yella ad yedneb s yiman-is, yeɛmed. Meɛna yerra-yasen-d awal yelha. Ini-as: "Anwa deg-wen ur nednib ara?" D aya a Karim, Ṛebbi ad ken-ibarek, xaṭer yenna-d kullec d ameẓyan. Ṛebbi ad ken-ibarek, ṣaḥit a Dda Meẓyan. Ṛebbi ad ken-ibarek. Ad ken-ibarek Ṛebbi. Amin. Merci. C'est bien. Yernu akka d-nenna, iwwi-d kan tameṭṭut-nni. Lukan dɣa bɣan ad ṭebbqen ccariɛa. Atan anda ara wali argaz-nni, llan akken. Donc, ɛetika d yiwen seg yemrabḍen-nni, neɣ d warraw-nsen, neɣ ṣafi, yella uɣummu dagi, yella. Win i s-iruḥ ad tebdu, ahan tuɣaleḍ-d ar ɣur-s. Pardon. Non, c'est rien. Au contraire. Au contraire. Donc, am akka nettwali, awal tenniḍ-t-id, déjà yella maḥyaf. Ɣas lukan ur dniben ara, ɣas lukan llan iḥeqqiyen, widak-nni i d-yewwin tameṭṭut-nni denben sûr. Axaṭer yella maḥyaf, wwin-d tameṭṭut ur d-wwin ara argaz. Donc, hnan denben direct ɣef ubrid. Akken llan wagi, ddnub-agi aneggaru xedmen-t i merra. Akka, donc, wagi d amezwaru. Après, l'histoire, c'est toujours, ça reste toujours, Ifariziyen ttnadin toujours d acu as-d-ssisen i Lmasiḥ, d acu iga t-ɣeḍlen. Wwin-as-d tapyast, nnan-as ma ilaq, isem-is, ma ilaq ad nefk leɣrama. Leɣrama i Qayṣer, wwin-as-d, steqsan-t amek akkagi, yenna-yaɣ-d Musa, fket-as, ayen isem-is, tawriqt n berru i tmeṭṭut, amek akkagi ur s-nberru ara i tmeṭṭut. Lxerṣum, ttnadin-as toujours des petites bêtises, tifextin, yerna, am imi s-nnan ma ilaq ad s-nefk leɣrama i Qayṣer neɣ ala, c'est un coup, toujours. Nutni ttnadin ad t-nɣen, ttnadin ad t-kksen, yejjin-iten, ɣlin. Akka. Yewwi-d tidet, ur s-zmiren ara. Ok, netta s ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi i ileḥḥu, mačči am nutni. Nikodam yenna-yas: "Amek akkagi? Acu-t win-agi?" Ur yefhim ara akk timsal, pourtant c'est un docteur n Israël. Ok? Donc, usan-d bac akken ad nɣen Lmasiḥ. D'ailleurs, mi t-wwin ar Pilat, nnan-as: "Ḥkem fell-as s lmut, xaṭer ur nesɛi ara lḥeqq ad t-nneɣ." Voilà. Parce que tella une certaine loi, asmi yewweḍ Ṛuma ar dinna, ur sɛin ara le droit ad nɣen medden neɣ ad ḥekmen ɣef medden. D Ṛum i iḥekmen. Yeǧǧan-asen un certain poids, tzemreḍ ad teẓẓalleḍ, tzemreḍ ad tnejmaɛeḍ di lǧameɛ iqedsen, tzemreḍ, mais sous contrôle. Akka, ils étaient sous contrôle. Tura, nutni, tifextin-nsen, c'est toujours vis-à-vis le spirituel, vis-à-vis n Israël, vis-à-vis Moussa. Alors, ad t-id-seknen contre ccɛeb. Atan argaz-agi, il est contre Moussa. Ma yella contre Moussa i ɣ-d-issufɣen si Maṣer, donc wagi mačči sɣur Ṛebbi i d-yekka. Akka. Akka. Et en même temps, ilaq ad yerjem tameṭṭut-nni, ça veut dire ilaq ad tt-ineɣ, ad yeḥkem fell-as s lmut, ad d-yas contre at Ṛṛuman, am akken i t-id-tenniḍ. Tura tagi d lefhama-nsen, akka. Donc, qussen-as gar sin yinahen-agi. Mi netta diɣenna yewwi-d awal tenniḍ-t-id, ur d-yusi ara ad yili contre Musa, contre ccariɛa, mi yusa-d bac ad yesnekmal ccariɛa. Ccariɛa d acu i d-tenna? Ma truḥeḍ ɣer Izikyal, yenna-yak, ur ttnadiɣ ara ad yemmet wemcum. Ttnadiɣ ad ibeddel tikli. Ṛebbi si zik d leḥmala-s, i la miséricorde. Donc, mi d-iṣubb ɣer lqaɛa Lmasiḥ, yusa-d pour la miséricorde. I leḥmala, i leḥnana, i ssmaḥ, i ccakwa. Lukan ad yeḥkem fell-as, ad yuɣal Jean 3:17-nni neɣra ussan iɛeddan, anda s-yenna akken, ahan tedder-it-id d'ailleurs Jeǧǧiga, ur d-usiɣ ara ad condamner le monde, mais pour sauver le monde. Ur d-usiɣ ara ad ḥekmeɣ ɣef ddunit, meɛna bac ad selkeɣ ddunit. Alors, ma yeḥkem fell-as, yenɣa-tt, ça veut dire yusa-d ad yeḥkem, ur d-yusi ara ad isellek. Exact. Donc, wagi di Jean 3:17. Et en même temps, netta diɣenna ma ad yehder neɣ mi ara yeṭṭef lmewqef, yettruḥu de manière akken ad ɣ-yesseḥfeḍ. Tfehmeḍ? Donc, iruḥ-d bac ad d-yelli la conscience, ad d-yelli ddehn-nneɣ, belli k d imednuben i nella, belli k neḥwaǧ amxelleṣ. Usiɣ-d spécialement bac ad beccreɣ lexbar n lxir, bac ad wen-iniɣ tigelda n Sidi Ṛebbi han tewweḍ-d, tubet, aql-iken tettusemḥem. Ok. D'ailleurs, yenna-d di ccariɛa, ɣef wayen yeɛnan ccariɛa, yenna-yak ccariɛa tella-d dagi en attendant ad d-yaweḍ umsellek. Ccariɛa, d acu d le but-ines ccariɛa? Juste bac ad teẓreḍ iman-ik belli tdenbeḍ. Mačči bac ad aɣ-yekundani Sidi Ṛebbi, parce que yeẓra ur nezmir ara i ccariɛa. D'ailleurs, amdan, la nature n wemdan, asmi ara s-tewteḍ interdit ɣef lḥaǧa, ass-nni tt-ibeqqu. On est fait comme ça. Ass-nni tettiẓid. Ass-nni tettiẓid. Ad k-d-yefk yiwen afenǧal n lqahwa, yella kul ass, yella kul ass, ur tecliɛeḍ ara, ula n'importe qui k-tt-ixelleṣ, n'importe qui tella. Akka. Ur tecliɛeḍ ara deg-s, mais lukan ad teqfer lqahwa, dernièrement teḍra-yi deg win isem-is di la Gargote. Yella yiwen, eh ben, il ne mange pas vraiment les frites. C'est rare ad yečč les frites. Ok? C'est quelqu'un qui mange plus la viande, le merguez, ddeɛwa, toujours le sandwich, c'est toujours. Mais les frites-agi, ça sert à rien. Mais le jour i fi tewweḍ lbaṭaṭa 15000 ur tt-id-uɣeɣ ara, ugiɣ ad ssewweɣ les frites, eh ben, iruḥ-d yenna-k ur ẓriɣ ara, ur fhimeɣ ara, mais ka kerheɣ les frites, tura bɣiɣ ad ččeɣ les frites. Nekkini, j'ai compris parce que je sais que l'être humain, la nature de l'être humain, c'est comme ça. Mais netta yenna-k ur fhimeɣ ara, ka kerheɣ les frites, ass-agi d les frites i bɣiɣ. Ma 100000 ad k-xellṣeɣ asandwich n les frites. Voilà, c'est la même chose, l'être humain, c'est comme ça. Donc, mi yekteb akkenni, yekteb, bien sûr, balak yekteb la loi de la miséricorde, am akka d-tenniḍ, ay Ameẓyan. Balak, nekkini, j'ai toujours pensé, yekteb, par exemple, amezwaru-nni d-iqerben ɣer ɣur-s, ad tafeḍ yekteb ddnub n winna. Iwala kan akkenni, yuɣal ɣer deffir, yerna-d wayeḍ yettkemmil-as. Yekteb-as-d ddnub. Ur yahni d-ifḍeḥ ɛinani, yekteb-asen-ten-id dinna, ttwalin kan ttruḥun. Yessakay-d la conscience-nsen. Bon, ur neẓri ara d acu i yekteb. Akka. Mais juste, on donne, ayen isem-is, la permission i lmux-nneɣ ad nxemmem à peu près d acu i yekteb. Voilà. D'accord? Oui. Mais, au fait, Lmasiḥ iruḥ-d ad itoucher la conscience-nneɣ bac akkenni ad nanez, bac akkenni ur njuj ara wiyaḍ, mi ad nelhi d yiman-nneɣ. Kul yiwen kan ad yelhi d yiman-is. Iman-is. Nekkni, am akken neqqar s Leqbayel, qqaren-ak aleɣmis kan taɛrurt n gma-s. Neɣ am akken i t-id-yenna di les évangiles, kkes-d qbel axeclaw-nni yellan di tiṭ-ik, isem-is tigejdit-nni yellan di tiṭ-ik, ad twaliḍ axeclaw yellan di tiṭ n gma-k. Mais on a l'habitude de regarder les autres, wagi yexdem aya, wagi yexdem aya, wagi yexdem aya, alors que Lmasiḥ iruḥ-d yenna-k, ça te regarde pas. Walaɣ kullec, nekki d Ṛebbi ameqqran, nekki d Ṛebbi ameɛzuz, walaɣ kullec, win ilaqen akka, akka, win ilaqen akka, akka. Ay Ameẓyan, qqim tranquille, a Jliga, qqim tranquille, a Karim, qqim tranquille. Lhi-d a Karim d wayen i txeddmeḍ keččini, ɛreḍ amek ad tbeddleḍ. Fkiɣ-ak taswiɛt akken ad tbeddleḍ. Ur ǧǧuj ara wiyaḍ. Ixdem-iyi aya, ixdem-iyi aya, i kečč d acu i s-txedmeḍ? Il nous demande toujours ad nuɣal ar yiman-nneɣ, ar la conscience-nneɣ, akken ad nbeddel tikli nekkni. Nekkni nettnégligé les péchés-nneɣ, ddnubat-nneɣ, anda nessexṣar, anda nuqem, nesmuqul anda yessexṣar leflani. J'ai vu une personne, muqel kan. Oui. Une personne, sincèrement, j'ai passé des moments avec lui, vraiment, kerheɣ iman-iw. C'est une personne tamasiḥit, soi-disant, il a donné sa vie. Et soi-disant, d nekk i t-yettabaɛen pour grandir. Yessaweḍ armi akka di tejmaɛt i merra, yenna-k, nekkini ad denbeɣ, nekk ad xedmeɣ, nekk akka, nekk akka, meẓẓiyeɣ, iḍelli wwḍeɣ Lmasiḥ, mi keččini. Ittusma nekkini ilaq ad iliɣ parfait zdat-s. Ils s'en fichent, a wlidi, nniɣ-ak-d aya, nniɣ-ak-d aya, parce que txedmeḍ aya, txedmeḍ aya, je te condamne pas, ma yehwa-yak ad tkemmleḍ tudert-ik, kemmel-itt. Mi k-nniɣ-ak-t-id dans le but de changer. Bon, j'étais en train d'apprendre aussi, hein. Mais l'église merra, elle me condamne pas, elle comprend. Mais netta yenna-k nekkini, pour moi, keččini. Eh ben, à un moment donné, yessaweḍ iman-is tellement, il veut rien comprendre, il veut rien comprendre. Ssawḍeɣ, nniɣ-as i pasteur, excuse-moi une minute, truḥ-iyi-d, je sais pas, c'est comme une voix, neɣ une pensée, neɣ ayen, ur ẓriɣ ara. Un flash, oui. Nniɣ-as, à partir n wass-agi, pasteur Amar, il y a plus de problème. Muḥemmed atan ar ɣur-k, débrouille-toi yid-s, mi nekkini, je vais régler le problème yid-s devant toi. Tu vas où? Nniɣ-as une minute. Ruḥeɣ wwiɣ-d ṣṣḍel n waman, kkseɣ-as isebbaḍen-is, ssardeɣ-as iḍarren-is, nniɣ-as, à partir d'aujourd'hui, ar win akka yesseɣren, nekkini, tama, akkagi d acu axdem, nniɣ-as, c'est comme ça, yuɣal inṭeq-d fell-as Ɛmer, yenna-as, il a décidé ça, il a décidé ça. Ssardeɣ-as iḍarren-is, ǧǧiɣ-t-id netta d Ɛmer. C'était la seule solution. Yerna je l'avais pas prédit, hein, nniɣ-ak, c'est comme une voix, yesliɣ, neɣ quelque chose comme ça, kan uzzleɣ. Oui. Ssardeɣ-as iḍarren-is. Ffɣeɣ-d nnuba-k. Voilà. Tu vois, donc à un moment donné, on est là pour accuser, nteddu di lebɣi i cciṭan, et pourtant c'est lui l'accusateur. Au moment où tu pointes ton frère avec la main, tu es devenu agent du diable. L'accusateur. Oui. Tu es accusateur, voilà. Ok. Après, bon, il y a un troisième point, c'est, nezmer ad t-id-nessufeɣ. Donc, nezmer ad t-naf même di Éphésiens 4:32, c'est que le Masiḥ, il insiste plus sur le pardon. Oui. D'ailleurs, même deg wilat isem-is, yenna-k, pardonne-nous comme nous pardonnons. D'accord ? Et en même temps, le Masiḥ yusa-d, c'est comme, ad tɛawdeḍ talalit, c'est comme, il te donne l'occasion ad tɛawdeḍ akk tudert-ik s wadda. Voilà, mḥiɣ-ak kullec, tura démarrer s wadda. D'ailleurs, yenna-yas, ur ttuɣal ara ar ddnub-im. Ɣur-m anda tuɣaleḍ ad tdenbeḍ. Akka? Akka. Voilà un peu le... Mais c'est une leçon aussi. C'est une leçon. C'est une bonne leçon, hein. C'est une bonne leçon, hein. Nesmuqul ar yiman-nneɣ, qu'est-ce qu'on fait, mačči d nesmuqul ar wiyaḍ. Au fait, il faut vraiment être toujours à jour devant Dieu concernant nos péchés, concernant, il faut chercher à changer, il faut chercher vraiment, on n'est pas là pour condamner. D'ailleurs, Lmasiḥ i izemren ad iḥkem fell-aɣ, yusa-d bac ad isellek, alors nekkni iceggeɛ bac ad nsellek tirwiḥin, mačči bac ad ten-condamner. Oui. Ok. Voilà, c'est un petit passage, mais yelha. Amen. Yessken-d deg-s la miséricorde, yeɛni leḥnana. La grâce. Yessken-d deg-s la compassion, yeɛni lemɣiḍat. Et bien sûr, yenna-yak ur d-usiɣ ara ar wid, ar iḥeqqiyen, neɣ ar wid ur nuḍin ara, usiɣ-d ar imednuben, usiɣ-d ar imuḍan, akken ad ten-sseḥluɣ. Donc, win akken ay yerren iman-is zeddig, igerrez, yuqem, il mérite pas Lmasiḥ. Parce que ma zeddigeḍ, d aḥeqqi telliḍ, d acu ak-rnuɣ nekkini nnig lḥeqq? D aḥeqqi, d aḥeqqi, ruḥ di sser Rebbi fell-ak. Wi ajeǧǧig, sliɣ amen. Bɣiɣ ad rnuɣ i Karim deg. Oui. Imi s-t-id-wwin a Karim. Ini-as anwa deg-wen ur yednib ara, ad t-yerǧem. Yelha. D acu ad ẓran belli, yeẓra ad nebnu ula d nihni. S'accusé ara tameṭṭut-nni. U même temps daɣen-nni, yefka-yas une leçon i tmeṭṭut-nni, yenna-yas, kemmini, anida-ten wigad-nni i kem-id-iwwin? Ruḥen, tenna-yas, ulac, weḥd-i d-qqimeɣ. Yenna-yas, ihi ula kemmini ṭixer i ddnub. Même nettat, ccɣel yeldi-d allen-is ɣef ddnub-nni, ɣas ṭixer i ddnub-nni, ur ẓriɣ ara, ur ad ɣriɣ achapitre-agi, ad waliɣ ma yella tumen ad teddu yid-s tettwasellek, ur ẓriɣ ara. Nniɣ-d ur tezmireḍ ara ad teẓreḍ, xaṭer nnan-d kan tameṭṭut, ur d-nnin ara isem-is bac ad teẓreḍ. Voilà. Yenna-d kan wawal Sidi Ṛebbi, tuɣ-as awal. Obéissante, safi, truḥ. Voilà. Yernu Lmasiḥ isemmeḥ-as, yernu Lmasiḥ, akka d-yenna Karim, i tt-id-yussan, iwwi lǧirima-nni, ibubb-itt dinna, ikna zdat. Akka d-yenna Karim, yessared-as iḍarren-is. Au fait, Lmasiḥ, nekkini, j'aime toujours l'expliquer. Ccɣel am akken yiwen yekker-d, ur yessin ara amek ay yesselḥu tudert-is, yetterḍal-d, yettawi-d iṣurdiyen à gauche, à droite. Bon, c'est une petite anecdote kan akka, am akka. Alamma yewweḍ à un point ur yezmir ad yerr ṭṭlaba-ines, ur yezmir ad iɛic bien, ur yezmir walu. Il est condamné dans tous les domaines, ok? Donc, Lmasiḥ d acu-t? D yiwen, par exemple, iruḥ-d, voilà, tettwalaseḍ di temps, aha, nxelleṣ kullec fell-ak, mi ɣur-k anda tettuɣaleḍ ar din, tettuɣaleḍ ar ṭṭlaba. Ata lecek. Ṭebbeq. Donc, ad k-yefk l'occasion akken ad démarrer tudert-ik s wadda. Exact. Alors, ma démarrer tudert-ik s wadda, tura aṭas n win ad k-yinin, par exemple, wa nekkini kkreɣ-d, ulac wa yi-sḥefḍen, ur ssineɣ ara, ttberbizeɣ kan, ttuqimeɣ, armi ḥeṣleɣ xaṭer ur ssineɣ ara. Gloire à Dieu, tḥeṣleḍ xaṭer ur tessineḍ ara. Ha, ḥbes tura dagi. Ayen i tesxeṣreḍ armi tura, aha, nekk i t-yeṣfan, nekk i t-yewwin ɣef yiman-iw. Ur ttwalaseɣ deg wacemma. Tura tessneḍ, aṭas ayagi d-tekkreḍ, tessneḍ, lɣelṭat akk tessneḍ-tent. Oui, tessneḍ, tura démarrer syagi d asawen, ɣur-k anda tḥeṣleḍ ar taggara, parce que tuɣaleḍ ar lecɣal-inek. Akka? Akka, Karim. Amen. Aya fakka s tẓallit, ad nennejmaɛ. Ad ken-ibarek Ṛebbi. Ṛebbi ad ken-ibarek. Ya Sidi Ṛebbi ɛziz. Tanemmirt. Ur sliɣ ara, Karim. Ya Sidi Ṛebbi ɛziz. Nniɣ-ak tlata medden i yellan sur YouTube, tu leur passes le bonjour. Tẓallit-ik. Voilà. Akken tanemmirt a baba Ṛebbi ɛzizen, ṣaḥḥit ɣef leqraya-k i d-neɣra akka, ɣef lefhama i ɣ-d-tesfehmeḍ a Sidi Ṛebbi s ṛṛuḥ-ik, d ayen ifazen a Sidi Ṛebbi, d ayen i ɣ-d-tettbeggineḍ a Sidi Ṛebbi, wakken ad nekkes si tudert-nneɣ, si ṭṭabiɛa-nneɣ, ayen akk ixuṣṣen, ayen icemten a Sidi Ṛebbi, awal-ik d tafat, awal-ik a Sidi Ṛebbi d awal yeddren, d kečč i ɣ-d-iheddren yal ass, à travers awal-ik, tira iqedsen, a Sidi Ṛebbi, tanemmirt akk a baba Ṛebbi ɛzizen, ɣef lefhama n leqraya-agi, a Sidi Ṛebbi, burek-aɣ atmaten-agi i ɣ-d-iṭṭafaren di YouTube, ula d nitni ḥwaǧen a Sidi Ṛebbi ɛzizen leqraya, ad rnun di tmussni n wawal-ik, i wakken ad inekmal lexbar n lxir ad yettubeccer, akken i t-id-tenniḍ, i rebɛa tɣemmar n ddunit. Amin, a baba Ṛebbi ɛziz. Tanemmirt a Sidi Ṛebbi ɛziz. Amin. Ṛebbi ad ken-ibarek a Karim, a Dda Meẓyan. Amin, ad ken-ibarek Ṛebbi, ǧǧiɣ-awen lehna. Tanemmirt. Nniḍen. Amin. Salut. Salut. Salam Majid. Salam Majid. Amin. Salut. Au revoir.